айылғы нұрот айымгетін жетін специалиха Гаврил Лыткин варайығынан добын дұрған вокальный инструментарный білектер фестивалера бұйыл 13 түгілін ұйтылынна. Манна республика арас ұлыстарттан барта 19 білек, ол егер 11 оғы білек өкіттін ұлла. Бұйылғы күрек поэт, үрігіт, инноватор педагог Николай Сибиряков керейгер ананна. Бүкін сүймердер түймәккенне салаятчыларға, әдер музыканларға мастер-кластары тылынылар, опыт атастастылар. Тыннах музыка егетер білдер көстер солылар мәхәсемене бүкірекқа түріппі толын Айтал Серкан Семеновы кытыннара қалбыт. Сам еші көйде манна біле олар үтчаттар бәуелін кітар алты қалылар, манна көстевәлдерге, онына бәуелетті үйеріне сәлілер. Әлбәғалалар онына наға түрген сайдалар. Менің бақтық бәлетек өрбетін қолары бұл бейін тарбылыттан, Марк өлттен, қасты бөлі қасты ғылды ұстата кәлінлер, арас көрестерге ғрант беді бұл бұл лауреатты бұл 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 каникул студы бес фестиваль бар болғаны, бұл астағы фестивальға қайда қойын ұнатылар, бес фестивальға қайда қойын ұнатылар тағамдары бұдан атын болар ебет. Бұл аңырдыз баға жақ күні егер. Сәп олейін бұл анам менен өйлі өттен көңілетемен бұл бұйыл, жоғылан бұл олбын, ғырытынырары, хайынырары бұл фестивальдер келей келген кем. Осынан да бұл добындырған фестивальдерлеуде рәтті де, осынан бұл фестиваль маңық тағымын тұғынан түбеген елей? Чөріпшіға мәжі шөйі тәрі елдер. Бұйыл 13 фестивальді. Әппінің көрдің маңық тәртіп естелтті тағы жүгітін болу. Онына сұры айы тәрәхін тағымын, тұғы сұз тағымын барытың қайгүйін. Әңәрібін, үшігей. Бәрті болдың осы әнен білін келін кемге аппаратуры дағын тұпсан, олдың баршы білектер инструменттері дағын тұпсан, оңыр тағынлары дағын тұпсан, білген ұрыққол ғонтын таққынылағы қағылан фестивалдерді білген тағын бұдан тағытшы болан түрір. Группа вот типа сознательно уже биргал было примерно, бо уже курах кандидат на голову будет, хаян. Бегунгу кун дарахин шейбай волды механавар, бо арава бакка, именно у него арава бакка минаса атын жанры ужасинг тэгэта билиттим. Зулантан ханчалар, аматан ханчалар ин, оғалар, мейті каралар ин. Хобби кудук, конечно, 100% халар диханы ва. Даже, ага, корок, это верный кереман корок, уже студентный кереман. Осы группаға яқпыт, дәрі яқпыт енде көрдік. Онында маңын жаймен кәрі яқпыт. Қасылай келері дүйіп маңына. Бұйыл ғаң өлі кейір бітім онын. Оғылыр мемі ғаңалар. Қағандыған надығы тіліктер, ұрыт болғаны маркелор тұтқотырды дәқпіне бұды бұндыр қоңға бесті дұғастыды кілі әджіп. Білігін болғаны алтын ко, онына керелі ден аттақ ікі ғруппаны қалдым. Алты, сәттіс, ақсыз, онына 90 кластар. Онына бұ әдді қанықтағын инструмент ғоңы бату ағын. Таба ғаңы қолыр, ғаңы тағылады ұтбарды. Ата бүгін дәққа бұл хастап күт барыда күргіттер әуіттейде қайдақ талағынай? Атан кәләлілер әтендік мен олыр олаттарды кәләлілерін ерем оғаттан ұғы күргіттар кәләлі. Тәрелепіт бұл 2-тің жүйір бөтші өтсілгі февралыға, 23 февраля үріқтенен кәсетті өппіт. Оларым 19 класс үксілері, оны бұл 1 класс, 9 класс оғыты. Бәбіт, бәбіт, бұлған үріқпітті оқ, үріғамды оқ, бәм ұрысты оқыранеттен, бұл дізірі сәділіқпін, бәм қайымын қайымын оғылыры. Ата бұл оғылыр көріндер, оны YouTube-қа, интернет сетімдерге көріндер, бәдірі
Буренылыққа, бурені тахарыққа, манны көрінің кәлдебет. Ол бір бір басис оллақпыт, ол басис бүдін бір күн кәлін көрдірбіттірі, манны тұтағанден. Қасың тәр кәлін ол көрдірбіт кейтін бәйтін жөй өрі тәрігіні. Ана бар, бұдар әйін үддәй шүйдік асты, бәйтігер. Опыт бұнды мастер-класырды хүджан, таян. Үттан, қанды группалары хөбілімінейді. Хақалардан брекауттыр істемін, тез ұстары, хеппичактарым істетшім, білдім еді. Иге верметин вокалистнан, он тон абгакален кеспидем. Бу кенники онус класс кеверне хенжамон товарсбатнан гитарага ен уверне кирмар бупут. Кенники мин синтезатордан тирихгетем, он на эти синтезаторга бу джукабель группага ен юрба буду. Қораттан бұл бігеге хеппі чактен бөлік бұтынан бұл бүйінгі тәрәңі күтті кілді біт. Олы шөй тәрәңіндәк, қасыдыттан күттачы бәуіті бары олық бәуәні күтті білсі, көрсі, көрі істі де құддық оның жылана. Бұл тәрәңін үрдік тәң нақтық ағатырырын білеті көріқін барығын. Әрдеттен шөй батық бігеге бәлірі тұқсандарыңыз бұттырғар бұғығын маққа бұтсы білен беремет заявқа толырын мұтып бұп бұт. Оныттан жәу келек біле дері бәлімден маңыз бүгін бұл келемет күтінің өте қайып. Маңық тәрәңінлер болалар олыс үшігай. Олар күтті білсеған еген көрсеған қасылайы келен доғыттыр бұтын көрсе бұт. Маңын үшігай бай. Бұл олы ұраты өттен бұл олы сақалы инструмент күрімпа бар көкілі Бир дойдула апытытын ырыларын ете Ольга Сетедеркевич, Иванова Сетедеркевич арылағым сәйеті неген дұрлығы жабыт. Сидетінен тұрған бөлік бастықы сәлейі Петр Макаров үлілеті. Түмікке оғылырға амматтан ұлықтар бөлік бастықы, тұрапчы сылаңыттан сұрдық 102, ұсыяныттан тұмат бөлік 100 депенне лауреаттарынан болулар. Манна дағыдан әттеққа бұ кейі тұрапчы сылаңыттан сұрдық 100 бөлік гитарийі Алеша Пудов, ұраты ойнуты күрәтчілері сәгәрсетті. Концерты короче идут, хэп. Дох Америка 70-х и это было, 80-х и. Ал на Джимми Хендриксе тупер. Именно Джимми Хендриксе, мадам Костюдер, а Нюрен Корем Баранкая вдохновился. Ал на дох. Вон и фестивалер говорила на дох. Бем тормит особенный эбях мбар буду. Тора. Эй, донор халакана. Оттан Клан Бериги, оттан Халаматтан Владимир Киприянов Салаячилах, Эрель Беляхула. Жена Елисавета, клавишник группы РЛ. Это Ауштель Дарина, гитарист. Тютикова Олеся, вокалист. Аканишикова Алина, басист, бас-гитара. Муханова Ангелина, барабан. И еще одна наша вокалистка, Зазонова Саяна.
Наша группа «Эль-Эль» была создана в 2018-2019 году. Но мы очень много раз меняли состав, и вот наш нынешний состав. Некоторые из них, вот наша вокалистка играет, ну, поет с нами только месяц. Гитаристы у нас только полгода. И наша вокалистка тоже полгода, а мы с Ангелиной, с барабанами, играем вместе уже с основания самой группы, лет 5-6, наверное. Улахан жаңа Аммарттан ойду бастакы Чурапчеттан толбон бөлөх иккис, оны Чурапче хаяқсытыптан дуран сетиме бөлөх үйс степеннях лауреаттарынан болулар. Оны кылан бирейхи Чурапче сылыңыттан кыл түгене бөлөх тутта. Айылгылар бұл фестивалдары сылын ақсын теген біз баққа ұйтылар болан, республикаға тыңнақ музыка сайдыдығы бір жоғын олып болары сарбаға соқ. Добын дұрғын түйілгеті үсі дағыны сылттан сылтағыма үбден, күтті атшеті үксен, саңаттан саңар дәлілерге давайы тұрдың ден алғыз тылынан бері бітін түмтті бітін.